Nuevamente disponible calefactor 12 volt para auto. Pa' mí la moto es legal. Escribí el tema, tomé Viene un con su chivo soporte real. y para ajustarlo a De tu lo más tablero. amor, el más real. Un saludo para los haters que me están tirando. Se conecta la al mala, encendedor no de tu puede vehículo y verle, cuenta con aire frío y caliente.